Akenya nteere cionthe naarua ibacumire guciandikithia kuringa kura iria ciirigiri kwambiria mweri jwa 8 tariki 8 mwaka juju. Ndene ya cukuru ya Kilimani aja Nairobi niu mantu jokari. Kama shujaa, si nilipata rufaa, pazia za hekalu zilishararuka. Tumechangamka. Sasa rutere rwa Kibera naku igukari na shamura shamura, aria munene wa kiama gia CORD jwa Raila Odinga bena atongeria bangi nyabo bacumirie guciandikithia kuringa kura. Mwenyekiti wa chama cha ODM wa kila ward, na vile vile campaign. Hapa hakuna campaign. Tutashindwa kuanzia leo na tarehe 14 mwezi ujao. Siku 30 peke yake ndio zimebaki. Kwa hivyo siku 30 hizi hakuna ya kulala. Atongeria baba ibarombere Akenya bendere gucumiria kwa wingi, ntuku 30 ciumba kwithirwa ciithira. Kila mtu ambaye hana kura achukue kura, ndio ikifika tarehe 8 mwezi wa 8 tupige kura double, double, double. Nkiripotera Weru TV, mbita Boniface Mongera.